Salute a totus, señores e signoras, e bene accattados a sas previsioni de su tempus pro crasa, lunis su ses de Trigulas. Sas condizioni de su tempus a sopra de sa Sardigna videne chelu generalmente serenu o pagonuiru. Sorventos an sulare debiles o moderatos da esa banda de manca. Sormares santa mostrare movidos o medamovidos in sa banda e manca e in su capesusu, pago movidos o movidos in sos atros settores. Ses temperaturas mínimas sun previstas in mudar de rilievu, Casteddu 20, Tattari 6, Nucoro 8, Aristanis 14. Sas temperaturas massimas sun previstas in mudar de rilievu o in aumento liggeru, Casteddu 31, Tattari 32, Nucoro 30, Aristanis 29.